Tua lai-ah tua ka zi, tua ka zi pen tung lam-ah zi nei bel hi lo maw, tua ka zi. Tua ka zi kiang pana a phi ka ngah a phat zezeh. A taktak mah hiam cia pen i khanlawh banga a kisim kik kik a ve a lai pen maw. Pen ahi mai a. Cia zezeh ni na. Ahi taktak mah hiam, ngah taktak mah hiam cia. A phone number a man hiam cia. A phone number bang sit pha kik kik a. Dena kicing nute hong lasak pen lo tua phawk vat a. Jesu sungah nuamsa leng, Pasian sungah nuamsa leng pen a late i saksak hang a tung ngei lo hi. Amen. Ama kammalte i simsim hangin ah kicim thei lo. Tua pen bel Jesu sungah nuamsakna hi, lungkimna. Hi na, kei zong ka lungkim lua ahih ciangin tua hong lai-at pen tu nung a kem lai kei ve. Hi na, a kikem sitset hi na, tua pen i lung bang i phawk pian tak ciang bang a kisim kik kik hi na, tua pen bang kingai, ki-it ahih ciangin tua pen i lungsim sung pana a bei thei lo thu. Hi na, Pasian thu zong pen tuni na, Pasian in hih zahta a nuntakna hong pia na, ei a dingin a nuntakna bek hi lo, a sisan hong buai na, hih zahta hong itnate pen tuni na, ama thu sin in ah, ama phatna late i sakte pen lo a taktak hi leh, i itna a pia kik ding hi leh, hih ciang lo tawh pen lo piaktak mahmah hi cih pen tuni na kicing nute i hong lasak tawh phawk thak ka hih manin ah hong saksak ahi, amau innkuan tungin. Hi ta leh Pasian min thangpaih ta hen. Ni khat ni tak ciangin pastor pa khat pen thu nakpi tak a hilh in ah, a hiang a upa pa pen, Pasian ka cih nai lo hi maw tuni na. Pasian ka cih nai lo. A upa pa pen bel bang hiam cih leh, amah pen Pasian thu sungah bel upa bel hi na, a hiang a bang hiam cih leh, neng le dawn ci mai ni, hih zu lam bia lam pen bel a man zak lai. Zo nai lo. Zo nai lo cia pastor pan thu nakpi tak a gen. Leitung a whisky khempeuh nei leng pen hih khang a lui sungah bua ding hi ci. Ai a pai ai. Leitung a bia khempeuh nei leng pen hih lui sungah khia ding hi. Tak ciang a leitung a zozu khempeuh nei leng pen hih khang a lui a buak ding hi ci. Tua khit tak ciang a, tua khit ciang a min zong tha ngah lo, halleluiah ci. Ina, tua sung a hiang a upa pa pen a gei a om ina, tua pa bel a lungkim lo, tam kim lo, lam den ciang a, i tawpna la ding ina ci na. Shall we gather at the river ci pen maw. Min na ma sung ca mi cu a ci pen, tua pen hong teh lai ve. A taktak a tua la sung pen a thu tuam zong hi tuan lo. Ahi a, a pastor pa ding pen nuam het lo ding. Dena zu thu te lui sungah buak ding hi na. A ci nop na, a upa pa pen lui gei a kituah ngeingai ni ci la te mawk ahih ciang a maw taw. Han ve tak ciang hih bang peuh tawh zong mate ka ci nang buaina om thei maw. Ahi hang a, hih te pen bel a hi thei thu. Hi na tua bel tawmcik i musuahna a bei nading a kong gen pan hi na tuna. Tuni i gen ding thu pen bang hiam cih leh mission with conviction. Mission pen thupi mahmah, i lungsim sungah bangzah ciangin ah khentatna le thalawpna, kipiakkhiatna tuni in ah i mission a dingin ah nei hiam cih thu dawh tuni in ah tawm kikum sung ni. I nuntakna witnessing, tette khan chet i cih pen kisam mahmah. Hih tette khan chet pen bel i neih ding, hih tette khan chet pen Jesu i thu le late tuni in ah tette khan chet. Hih tette khan chet pen bel bang hiam cih leh introduce, mite kiangah Jesu puak ding cih thu hi. Tua manin ah hih Topa Jesu a sih khit tak ciangin ah nungzuite le pawlpi mite pen bangah a thau lawm mahmah hiam cih leh, amau Topa Jesu pen hong sih tak ciangin ah a lu nem, a thau nem, ahi hangah hong thawhkik taktak ciangin ah amau in ah tha ngah in ah Kha Siangtho zong ngah uh in ah, tua khit tak ciangin ah hih Topa Jesu pen leitung gam bup khempeuh ah puak dingin ah Topa Jesu in ah a cih mah bangin ah a thau lawm mahmah hi. Tua pen amau i conviction hi in ah, amau i kipiakna, amau i thalawpna, amau i nasep ding, amau i kiciamna teng hi hi ci. Tua hi in ah i kisap pen bang hiam cih leh tuni in ah tua bang a nungzuite bang in ah hangsanna tawh kuang liang in ah tuni in ah i nasep ding a kisam zia tuni in ah tawm gen ni. Topa Jesu vantung a kah khit tak ciangin a nungzuite le a mite pen in ah bangteng amau na na sem uh hiam cih leh amaute na hi truthfulness ci in ah Pasian thutak thuman si taktak bek tham lo in ah nungta kik taktak cih thu pen bel amau tel lua ahih ciangin tua pen bel amau thuman thutak pen genkhiat ding, tua pen gospel message, Pasian i lungdamna thu hi bang genkhiat ding in ah amau hong khentat ngeingai uh hi ci. Tua pen bang hiam, amau i nuntakpih ahih man a kutuih min le kutuih mete lettuih taka a mit uh tawh a muh thu ahih man in ah tua pen genkhiat ding in ah amau in ah hong lawm mahmah uh hi ci. Tua mah bangin ah Paul zong amah i Pasian nasepna thu tawm gen pan ni ci leng pen, aman pen vantung panin ah Pasian i sapna a ngah tak ciangin ah, Pasian i sapna a ngah tak ciangin ah bang hi aman Pasian Jesu Khazih thu pen bel gen dingin ah amah pen bel thakhat thu in ah aman hong khensat in ah na hong sem hi ci. Ahi hangin ah tua bangah nasepna feedback, a pualam pan a genkhiatna, a pualam pan a mi muhna bangteng na tuak hiam cih leh, hih Paul i cih pen i theihsa mah bangin ah mi that that hi lo hiam? Ahih kei leh Pasian mite that hi lo hiam? Hi in ah tua bangah Pasian thu tawh hong pai in ah Pasian thu gen ding a ei kiang khawng hong pai kik pen ngian khat zang ding hi cih dan khawng in ah min na um maw in ah, tua bangin ah amaute in ah na lau mahmah uh. Ahi hangin ah Paul in pen bang hiam cih leh ama lungsim sungah pen bang ci bangin na koih hiam? Amah in ah a thate khauhsak in ah, amah in ah Jews te kiang bek hi lo, minam tuamtuamte kiang pai in ah aman Jesu thu pen aman hong genkhia hi. Tua in ah hih vantung pan a Pasian i sapna a ngah cih pen tuni a tawm kikum ni. Paul in ah Damaska lam khua pai nading lampi panin ah Pasian sapna a ngah tak ciangin ah bang na mu hiam cih leh Jesu pen Pasian ta hi cih pen ahi ve. Pasian in a hilh ngiat. Jesu pen Pasian ta hi. Amah pen Messiah, kamciamna a ngah Messiah ahi hi. Hi in ah amah pen eite dingin ah Jesu pen kicing in ah, tua hangin ah kei in ah Pasian sapna ngah ka hih manin ah hih pen bel Pasian a dingin ah na sem ning ci in ah amah a kimu ahi hi ci. Tua ciangin ah amah pen Pasian a dingin ah a kitel kha hi in ah, gam khempeuh a ding, gam a dingin ah Pasian tel a ngah ing ci in ah amah le amah tua panin ah aman pen conversion kikhelna. Hih teng bang hang gen ka hiam cih leh tuni in ah Pasian tawh i kimu nai hiam cih thu en tu. Pasian tawh i kimu nai hiam? I kimuh takpi leh bang teng hiam ei i sem ding? Vantung panin ah kapna i ngah zeza kei zongin ah maw tuni in ah a tuamtuam pan ah Pasian i kapna kingah ni veve. Ahi na, i bang a khat le khat kiho leng vantung pan ah kapna a ngah ni veve. Kei bang kapna ngah lua kisa. A tuk dektak. Ci thiau zan maw. Ina kapna ngah ci ciang tu bek a kapna ngah hi lo. Ka sang kah lai bang kapna ngah lua kisa, bang hiam cih leh thong gen gen sa mah bang a, tangval cih pen kisai nuam, kipong nuam maw, kisai tho nuam hi ziau ve, siang gen ni sia, sia tham tuan thei. Ci pong ni ni na, amah zong om ni na, tun Philippines ah sang ka kah lai bang kipong nuam mahmah, a hiang a pong nading ngiat pen kingaihsun zui mahmah lo. Bang cih leh ei pen tangval hi na, i sang kah nading thalawh na, campus sungah singteh, anteh, bang hiam, apple khong, tua khong i sep taktak ciang lo, baih lo ve, pasal khat a ding, tangval khat a ding na baih lo. Tua bangmah a hi takah om khat ciatciat in zong pen kapna tua bangah a ngah vive hi. I nuntakna tun i mangngilh kik phial zongin ah, khat ciat, khat ciat hong dong leng Pasian i kapna a ngah vive. Hi na tua teng panin ah Paul bangin ah tuni in ah i nuntakna tua bangah i thuaknate pen met pungsak in ah bang sem ding hiam cih pen a kisam mahmah zia. Hi na kei bang ka nuntakna pen a taktak a tu ciangciang bang ka ngaihsutna, sum le pai zong deih mahmah, neih le lam zong deih mahmah. Ahi hangin ah hih ka deihnate sangin ah Bang hiam cih leh, tu laitak pen ka ngaihsutna, Pasian in hong itna, Pasian in pen a hi thei lo mun ding pana hong hihsakna pen tuni-in ah bangzah ta manpha hiam cih pen tuni-in ah phawk sansan ka hi. A hi thei lo ding mun khat ah i omna khat ah Pasian in eite hong gumkhia in ah, a tua leh mailam ah tua bang hunte i tuak tak ciangin ah i Topa mah in tua bangmah hong hun kha lo ding hiam cih pen a ve kei ngaihsut pen. Tua ahih manin ah tua bangah ngaihsun taktak leh pen bel i lungkim mahmah i ziau lo. Maw taw, mite in bangbang nei ta leh, mite in nasep a hoih lo lo nei mah ta leh, mite in kha khat, kha sum 8000, 9000, maw taw, a 10000 mah ngah ta leh pen ei lungkimna pen bang Pasian in kisam leng hong pia zo lo ding hi cih thu hi mawk e. Kei lungkimna. Note in zong hih bangah lungkimna nei leh, dena ke picing nute lasak pah bangah mete sa sa nuam ding, i lungkim ding, zingsang tho ta leng zong i lungkim ding, Pasian min ka laisai, innkuan ah phat ni, thu ngen khawm ni cih thu pen bel i lungkimna, hih thute pen hong piang taktak ding hi cih pen tuni-in ah kei i conviction, kei i bangci dia ngahna thu, kei i kizopna thu. Hi-in ah Paul in zong vantung pana sapna ngah taktak ciangin ah amah i kizopna pen bang, aw, kei pen Pasian ta hi lo kei hiam? Maw le, Jesu pen Pasian ta hi-in ah amah hong si-in ah, kei ta hong si-in ah, ken bang hangin ah tu-in ah ama adingin ah ka nuntakna pia lo ning hiam cih thu pen Paul in ah hong ngaihsun in ah amah hong paikhia. Tua kawmkal mah in ah Paul in ah bang teng thuak hiam cih leh, mite in amah koi banga vui phan, amah pen thutang gen hi lo hi. Maw le, amah pen hih banga Pasian adingin ah a kipiaknate pen mite in a hoih a a gen tawm mahmah. Hi-in ah amah lai-at na sung khat bangah bang gen hiam cih leh, aman bang gen hiam cih leh, kei pen bel pawlpite i khut ngah hi king, pawlpite thupiak a nasem hi king, kei pen kua thupiak a nasem hiam cih leh, vantungah om Pa Pasian in ah thu pia a, khut ngah a, anointed, sathau nekna a ngah hi ci. Tua pen amah takpi mah hi. Vantung pana khuavak in a tansuk pen Pasian in amah pen bel sathau nilh a Pasian nasem dingah a sawlna mah hi ci-in ah Paul in na gen. Tua ahih manin ah Paul in ah bang, Jesu i thu mah hong share. Tuni-in ah i kisam bang hiam cih leh, Jesu thu pen i tuntunna i share ding, mite kiangah i share ding pen, tu-in ah zong i nasepna a tuamtuam, i share-na a tuamtuam om mah hi ve. Tu-in ah nupite bang ci leh, maw le, Jesu thu a share-na uh koi ci, va veh, cina va veh in ah, va pai in ah, thu va ngetsak cihte zong Pasian nasem, Jesu thu a share vive hi hang cih pen. Tua pen bang hiam cih leh, tua pen vantung le leitung, tua nasep pen, Paul i nasep pen a nasiat mahmahna bang hiam cih leh, vantung le leitung a kikal ah a gap ci maw, a kikuahahna pen, vantung le leitung kikhai luai ciangah i kikhaihna a hawmpi pen a kipehpehsak hi hang ci. Pasian na i sep taktak te maw. Bang cih leh, mawhna hangah a kigamla, vantung le leitung a kigamla, Pasian te tawh kigamlatna pen, Pasian na i sep tak ciangah, mite in kikhel taktak ciangah, mite in Jesu muh tak ciangah, tua vantung le leitung pen eite in a kinai theithei dingah i Pasian nasepna hi cih pen hi takah, Paul in ah a nasepna tungtang panin ah aman hong genkhia hi. I Topa Jesu hong thawhkikna tung panin ah eite in ah tua tetti khat ciat, tua tetti pen eite in ah i neih ding. Pasian tawh face to face takah i kimuh khit taktak ciangin ah tua bangin ah Jesu sungah grounded, Jesu sungah eite in ah foundation hoih mahmah kinei ding a, tuate tawh Pasian na kisem kha thei ding hi ci. Tua manin ah encounter with Christ i cih pen Pasian tawh theihtai a i kimuh ding thupi mahmah. Pasian tawh theihtai a i kimuh ding. Kei Pasian tawh theihtai ka kimuh bel, hih bangah ka nuntakna a nop khit tak ciangah ka kimuh lo sawt peuhmah ta. An hong kikham tai ciangah maw, hih takah. Tak ciangah i nek ding khawng om in ah, apple khawng zong om lel, nahtang zong om lel. I nek ding Weet-Bix zong om, antang zong pen bel i deih zahzah kilei zo lel. Hih bang taktak ciangah pen Pasian tawh theihtai a i kimuh ding pen haksa mahmah ta. Bang hang cih leh, kei bang Pasian tawh ka kimuh khatveina pen koi tang a kimu ka hiam cih leh, haksa lua ta, ka nuntakna ka sang kah lai. Hong huh ding kuamah om nawn lo. Maw, hong huh ding kuamah om nawn lo, ciah ding maw, ciah ding cih ciang lah sang kah ding a pai in ah buai khat zong ngah lo a ciah ding cih pen bel, mele ka mai pen bel inn lamte a lak lo pen lo, Kawlgam Peuhmah ka mai a lak nuam lo pen tua lai. Tua ciangah lah huhna hong kipia lo, huhna nei nawn lo. Sponsor ding ci pan lah ka na sangkahna pen tam man lua, hong pia zo nawn kei ding ci ta. Bang ci ding ei. Tua bang tak ciangah nidang a zong thu a ngen ngei khol lo khat pen bel tua bang hun taktak tak ciang bel. Ko ka sangkahna uh ah prayer garden ci khat om in ah, tua tengah thu ngen. Pasian tung bel kinam muh mahmah tua ni. Ka kimuh dan pen bang hiam cih leh thu ngen in ah, ka ngen dan zong mate. Siang ngen ni cih leh a tua bang a ken thu ngen ngei lo. Thu ngen ngei lo in ah tak ciang guah khong zu, guah zuk zong phawk lo lai ka hi tua laitak a. Phawk lo in ah tak ciang a nakpi tak a ngen in ah, Pasian tawh, a Topa Jesu tawh kimu lian dan a ka lungsim sung om in ah, tua tak a bang hiam cih leh ka lungsim sungah ka kim ka pam ngiat phawk lo. Prayer garden ci pen mi hong paipai na phawk lo in ah, tak ciang a, a bang ci ka hiam cih kei dong, a Topa Jesu pen mu ka hih ciang a, mu cih tak ciang a, a mu veva hi lo, ka lungsim sungah Topa Jesu tawh kiho lian dan a kingaihsun ka hih ciang a, hih bang a ding ngam nawn, hih bang a khum din bek tawh ngah nawn lo, bang ci ka hiam cih leh bok in ah bia ka hi ve. A lamdang dan maw. Bok in ah bia in ah, i bok a bia in ah ka tal tawh lei ngat in ah zong en ngam lo a, Pasian tawh tua bang a kimu ngei ka hi ve. Hi in ah tua bang experience pen ka nuntakna khat vei zong nei ngei lo tua ma. Tua pen ka neih masatna in ah, tua khit tak ciang a bang hiam cih leh ka kimuh taktak tak ciang a kiho hi mawk ka hih ciang a, tai hiai a kiho ka hih ciang a, ka lungsim pen ah a sum nei zong hi lo, a bang nei lo zong hong zang in ah, Pasian i hehpihna le Pasian i hong itna pen tua ni a khansa taktak in ah, bangmah ci mai ni, kei le kei zong kihawmthawh nawn lo, kei le kei zong bang hih zo nawn lo ding cihte pawl zong bei ta in ah, kei le kei pen bang Pasian hang in ah, Pasian in kei hong ompih ve aw cih pen ka nuntakna mu in ah, tua bang a hangsan tak a sangkah a ding mah khensat in ah, tua bang ka om toto. Tua bang a ka ngaihsut khit tak ciang a, Pasian in ompih dan bang hiam cih leh khat khit khat, khat khit khat hong senpi toto. Deposit ding dollar 350 kisam. Tua pen koi pan ngah ding? Hi in ah tua pen a step masakna bang ngah hiam cih leh, pai in ah kei sangkah lo ding hi lo, ngaihsun khin hi lo, sum neih lo hang sangkah ding hi lo. Hi in ah kahto zum ah ka kahto phiauphiau leh bang tawh kimu ka hiam cih leh, Professor pa Doctor Molson a cih maw, thugen siam mahmah, Sia Thang Tawi nong gen teh. Tua bang tuak suk leng leng amah zong pen ahi, hi tak a bang hiam, a khukna ahi ve, hi in ah hong tuak suk ding lo khat pen hong hopih in ah, ei, sangkah lo maw nang, i khua bang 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 ni ang ci. Hong ci in ah, hong ci tak ciang kei, ahi lo sia, kei tun enrollment man nai lo in ah, ya, a sum financial tawmcik problem nei. Financial problem nei in ah, na hih leh bang hi tak om liam, ka inn ah hong hawh ve, hong ci leu hi. Hong ci in ah, e heu hi peuhmah ci. A mawk peuhmah hi ci, kei zong a tua nitak tak ciang a, nai 6 khawng ciang a, amau inn ah om ding ci in ah, va hawh, ka hawh leh, ya, na sai thu, 350 hi tawh, finance ta gen na pai uh ci. Tua teng pan a, a kahto suaksuak thei ka hi ve. Hi in ah tua tawh pia in ah tak ciang a, a sum ding kisam leuleu. A deposit ding, hi, bang hiam, a deposit ding ngah ta, a hiang a sum ding om nai lo. A sum ding om nai lo in ah bang om leuleu hiam cih leh, ya, Sia Thang Tuang lawmte, Germany te nupa khat hi leuleu hi. A lamdang dan Pasian i hong makaihna maw. A tua tak hiam pen bel, in ah, ni khat pen kei zong hong ho ngei lo khat pen hong pai ho ya, youth ah makai khawm ni ci. Hong sam in ah, youth ah makai khawm. Hih bang a Sabbath school vai ah ku kai khawm na. A din tak ciang a thu ngen khawm ni hong ci. Hih pawh mei ken lah bangmah lah gen lo. Thu ngen khawm ni. In ah, hong ci tak ciang a amau nupa tawh kei tawh om in ah, na kisam bang om hiam? I ngen khawm ni. Hong ci seu ve. E heu le hi bel ci. I zong ka kisam pen tu laitak deposit nei khin. Kita aw, i zong sut pah. Deposit nei khin, ka sangsam ding pen tua zah tua zah pen in ah, i pen bel na siat na ngen suk un. Ka cih leh, a taktak a pen ken Pasian tungah a ngensak, a ngen khawm ding a ka cial ahi. Ahi hang a thu ka ngen khit tak ciang a bang gen hiam cih leh, lungkham ken, ka pawlpi mite kiang in ah huhna ngensak ning ci lian. Amen. Tua dan in ah Pasian tawh i kimuh takpi leh pen maw, na khempeuh a sianpi ngiat hi. Amen. Kimuh ka hih ciang a ka panzang ngiat in ah, tak ciang mite tawh ka kimuhpih khempeuh in zong pen maitaina hong pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna tuni in ah bang kisam i ciang, i lungsim a kham leh, I nuntakna i hih khat zong khial i kisak pian leh, i nuntakna i nasepnate, Pasian i muannate zong tawm i kisak leh, tua bangin ah Pasian tawh kimuh sawm takpi in ah om leng pen bel i vai khempeuh Pasian in ah gualzawhpih ding hi. Amen. Tua bel Paul lung a nuntakna a sep nangawn a man thei lo. Ama nasep nangawn pen bangzah ta mi siangthote a ding, Khristiante a ding, bangzah ta hoih lo hiam cih a theih loh napi nangawn zong amah Pasian in sam lai ngawn ahih ciangin ah tuni in ah i nuntakna i lungsim pia leng Pasian in ah i nuntakna na hong sem ding hi. Mission a pai kik ni ci leng, khat veivei tak ciangin ah en pen, yeah, we can share a list of doctrine with those who have not yet embraced our faith, ci maw. Khat veivei tak ciangin ah hih bangah Pasian nasepna bang hiam cih leh, mi khempeuh tungah i sep tak ciangin ah a kikim a kisem thei lo. Mi khempeuh tungah a kikim a kisem thei lo. I upna pen a neu om, a lian om, a lian zaw deuh, a khauh zaw deuh om. Tua man in ah hih Pasian mission i sep tak ciangin ah, biakinn ahi zongin ah, koikoi ah i sepna peuhpeuh ahi zongin ah, Gospel Worker sungah koi bang na kigen hiam cih leh, all of professing Christian maw, Seventh Day Adventist should be foremost in uplifting Christ before the world. Ei nasep masak ding pen bang hiam cih leh, Pasian sangsak ding, Jesu hong gumpa pen sangsak ding. The great center of attraction, Christ Jesus must not be left out. Tua manin ah Christ, Topa Jesu pen bel i nuntakna khempeuh, i thugen khempeuh, i kampauna khempeuh ah Jesu pen bel lakhia ngei lo ding. Jesu pen, Jesu i min hong gumpa pen bel pau in sak den ding. Paul in ah Pasian i sap khit tak ciangah, a kikhel khit den tak ciangah bang hi hiam cih leh, biakinnte ah pai in ah Pasian thu gen hi ci. Tak ciang to Jews, Jesus is the Christ. Jew-te kiangah Jesu pen bel a gumkhiapa hi. Tak ciangah Jesu pen hong thokikpa hi ci-in ah thu na gen hi. Tua manin ah Paul in ah hih khempeuh pen aman Jesu in ah amah a sap khit taktak ciangin ah a sepkhiat pah thu hi. Tua manin ah tuni a hih thu pen bang ei Chin i tawh koi bang apply nuam hiam cih leh, tuni in ah ei pen bel Pasian in hong sam khin hi. Hong sam khin ahih manin ah ei dinmun tekah Pasian in ah hong koih. Ei dinmun tekah Pasian in tuni a hong koihna pen Pasian hong sapna hi. Khat veivei tak ciangin ah ei dinmun pen in a leitha lo thei. Maw, ei leitha lo thei. Pawlpi sungah i panmunte zong pen khat veivei tak ciangah a leitha lo thei. Hihte pen bang hiam cih leh divine appointment kici hi. Maw, divine appointment. Pasian in ah hih takah nang pen a mawkmawk a hong koih hi lo. I sepna khempeuh ah kei zong a mawkmawk a hong koih hi lo. I sepna khempeuh ah Pasian in ah divine appointment, a siangtho takah Pasian in hong teelna. Khat veivei tak ciangah hih AZA pawlpite hong koih hi lel takin ah cih khawng kingaihsun kha thei maw? Khat veivei tak ciangah hih pawlpi mite kei hong khan in ah cih khawng tawh kingaihsun thei. Ahi hang hih bang peuhmah hi lo. Pasian in pen bang, ei pen bel ama sungah i om khit tak ciangin ah, Jesu i om khit tak ciangin ah Paul uh bangah hong teel khin ahi. Hong teel khin ahi ciang Paul uh in bang hi? Mot tut nawn lo, mot om nawn lo, lengkha pah lian, thugen ding, Pasian min thangsak dingah amah lengkha pah lian. Tua manin ah tuni in ei zong, ei sungah Pasian in teel khit tak ciangah maw, Pasian in bang semsak nuam hiam? Bangin kei tung panin ah Pasian in hih mite a dingin ah, ka kim ka pam ah Pasian thu um nai lote a dingin ah bang hong hisak nuam hiam cih pen tuni in ah Pasian tawh kitalsit ngiat in ah tuni in ah i zon ding hun tung ta hi. Tuni sangah i zak Sabbath School lesson te ahi zongin ah Pasian hong pai ding pen hun nunung mahmah ta ahih manin ah tuni in ah bang share thei ding? Testifying to our neighbors and colleagues ci. Khat veivei tak ciangin Pasian nasem ding cih tak ciangah a laisai hi, Reverend Shekka te dan a ma hallpi kawm ding ah, mic pen a hoih theithei zang ding ah, gen zaza ding ah, mi pen bel hai za tuksak ziahziah ding cih khawng Pasian nasem kisa hi. Khat veivei tak ciangah la khawng praise and worship hi zaizai kei ding ah, a tuan bai khawng ah hallelujah cici ding ah, mi bang dai dide ding ah, amen, amen cici ding cih khawng pen i lungsim sung om a, Pasian nasem cih pen. Ahi hangin ah Paul uh i nasep dan tuni en kik leng, Paul uh i nasep dan pen tua dan ahi khol. Ei nasep dan pen Pasian in tuni in ah divine appointment, tuni in ah bang Kha Siangtho tawh ei mun ah bang dinmun pia hiam cih i ngaihsut taktak leh, Pasian tawh ki-ap in ah, kei in pawlpi a ding hi zongin ah, mi namte a ding hi zongin ah, ka veng ka pamte a ding in ah ahi zongin ah, mate kei naseppihte hi zongin ah, koi bangin ah amau a dingin ah amau le Pasian a kimuh theih nadingin ah koi bang na sem thei ding hiam cih pen Paul uh bangin ah tuni in ah i ngaihsut kul hi. Paul in pen kuate mu, Jew mite mu, tua ciangin mi pen bang koi tak a te mu lai? Marketplace ah mu. Pagante, dawi biate mu, philosopher te mu. Hi takah Paul uh tung panin ah i theih ding thu khat pen a kisam mahmah bang hiam cih leh, khat veivei tak ciang Pasian nasepna pen biakinn sung pek ah zong kisa thei. Tu laitak ei Christian sungah zong pen Pasian nasepna pen a taktak a, a thei lote lakah i pai sangin a theite lakah kipai zaw hi tu hun ciang nasepna. A theite lakah revival hi den kei maw, revival kum khat nung tong le revival hi den kei. A kum i Christian thak zah pen kum 100 bang hi ta na. Tu dong revive zo nai lo. Maw, sia khat hong pai zel revival hi den kei. Sia khat pen pai zel i Christian kum pen kum 50 bang hi ta na. Tun ei pen a kipan dingte hi ta, mi revive ding hi nawn lo. I Christian kum pen kum 20, kum 30 bang hi ta na, tun mi revive ding te bek, mi hong api ding te bek pen kisam den cih zong pen lo. Hi takah a ban nawn lo. Paul zong pen bang, Pasian in a muh, Pasian in a sap khin den ciangin bang, amah pen, kei pen mi hong piakpiak ding revive hong hi nawn lo hi. Revival lala ding hi nawn lo. Kei pen mite revival a pia ding ta hi. Ci-in ah amah pen koi ta pai? Marketplace, dawi biate lakah pai, philosopher, upna man lote kiangah pai, Christian te lak tungah paipai nawn lo ve pen. Paul uh pen i Christian te lak lak khat veivei tak ciang ken ci a, nunga conference ka pai a zong, mate mi kiang ci ngiat a, ko hi Seventh Day Adventist hi taka omte zong pen Pasian nasem taktak zong hi nawn ko. A ko a Seventh Day Adventist kum 20, kum 30 pha khinte kituah, kikhawm hi lel takin ko pen ken Pasian nasem a kituah lo. A taktak a ka lungsim sungah a kituah nawn lo pen. La kisakpih cih lel khawng pen bang a tua pen i Seventh Day hi na kum 20, kum 30 mang pha tai na, hi ciang kimakaihna pen lo a taktak a a tei phuai hi lel maw. I sep taktak ding pen bang a taktak hi leh, Paul uh bangin ah Pasian tawh a kimu taktak in ah conviction taktak, thatang sauna nei ding hi leng koi ta pai ding? Market, i khot inn zau khawng a pai ding ah, mi Pasian thu um nai lote kiang a pai ding ah, ama thu le late hilh ding cih khawng hi ve, ei nasep. Tua ciangah hi takah bang kisam hiam cih leh, community ah involve ding pen kisam mahmah maw. EGY nong tampi takah mun khempeuh ah ei sung bekbek ah mete kisansan ding hi lo, community cih tak ciangah tuna hi takah zong bawlung sui khawng om ahi ve. Tak ciangah dawi biate, Pasian thu um lote i mun khawng om e, tua khawng ah zong va involve ding na, ei va participate ding. Bawlung sui ei hi zong va participate ding. Ei le ei bek hi lo ding. Tua panin ah mixing with people, meeting them where they are. Koi takah amau tawh a khuin zila thei ding hiam cih pen tua tuni-in ah kisam mahmah hi. Khat veivei tak ciangin ah doctor hong hi deuh leng, min ka thugen hong ngai zaw deuh tak maw cih khawng khat veivei ciang ngaihsut pua nge kei zong. Doctor khawng hi ding in ah, siavuan khawng hi ding in ah, MD khawng hi ding in ah, tua bang khawng hi leng pen min hong tua cih zaw deuh tak maw cih khawng pen kingaihsun hi. Ahi hangin ah, ya, gospel worker sungah koi bang na kigen hiam cih leh, ei theihna tawh, ei accomplishment, ei gualzawhna khawng lel tawh pen hih Pasian thugenna, Pasian a dingin ah kicinna pen hih khawng tawh kingah zo lo. Ei theihna, ei siamna, i suanna te Pasian lungtang kimu zo lo. Mihingte lungtang a mu zo ding pen bang, Pasian i hong kam, Pasian i hong sap i ngah tak ciangin ah, tua hong sapna pen reaction koi bangin ah amah pia kik ding hiam cih ngaihsutna khat bek tawh Pasian in gualzawhna pia ding hi ci. Amen. Paul in ah bang na hiam cih leh, wherever he went, he made very effort to understand people. Mite ngaihsut siam, mite tel, their religion, amau i upna, amau i culture te hoih tak tel in ah, amau i thute, amau i a kabiate ahi zong, a nengneng nangawn pen mi khempeuh tel sawm in ah na na sem hi. Tu-in ah mi i tel kul mahmah maw, hi takah a kisam mahmah na, Acts Sawltak lian 17 a neu 18 ah mi i tel kul. Pongka ei thangahna khong dik taka gen sung giak ding cih khong zong hi tuan lo, Pasian tui cih khong pen. Thaw, ei lawp ta cia. Ana, ei lawp ta ka cih ciang mi zong sau pian ta na, kei zong lawp pian ina. Nong na lawp kei na zong kei ka khong pian pian ta maw. Cih dan zong i ngaihsut siam kul leng ko ta, na khat veivei tak ciang a. Ina, ka cih nopna tua zong thu khat ina. Lawp ka cih tak ciang, tun bang ken Pasian thu ka lawp deuh khat om. Tun pawlkhatte bang a lawp pha deuh, a nambatte pawl a lawp pha deuh zong, mete i cih dan a, a nambat. Unian bang cih dan a, a nambat a lawp pha deuh zong pawlkhat om. Cih khawng zong le, A tua pen a nambat uk zong om ding. Tak ciang a bang a gospel dan a uk zong om ding. Tak ciang a Jesu sisan a uk zong om ding e. Hi na, i ukna pen, ei lawpna pen ka gen tak ciangin ah, mate, hihte a lawp mah ding hiam, ahi zongin hihte a ne zo ding mah hiam cih zong pen kisap kul. Tua bangah ama i a omzia, ama i teisauh kong tawh na pen i kituin ding zong kisap maw, na khat peuh. Tua manin ah hih teng lian bang bel, ei bang bel, ken pen hih teng pen kei ngaihsutna ci mai ni a, man a man kei zong, ken biakinn cih khong pen bel ken mi kicingte, mi hoih pente paina ding ci-a ken lang hi. I hoih khit ciangin ah, i perfect khit tak ciangin ah, vantung gam tawh kituak nuntakna i neih linlen khit, tuate bek kikaihkhawh nading zong. Tua bangah i hoih khit leh hih tengah zong pai kul lo, vantung gam direct a pai ding zong ta. Amen. Tua hi ciangin ah khat le khat pen i kitelsiam mahmah ding kisap ta. Khat i Kha Siangtho neih zia, khat i nuntak zia, khat i nuntak dan koi bang hiam cih pen i kitel theih mahmah ding. Tua pen, tua manin ah Lai Siangtho sungah bang ci, biakinn i cih pen, Pasian i biak siangtho i cih pen bang, zato tawh kibang a ci. Zato i cih pen bang, cinate bek pai. Dam leng zato khong i mang a zong kimu ngei lo. Ka pa bang pen bel zato cih nial a mang a zong mat ngei lo cia, a mit a ki-ap tak ciang a bang thuak lah kha deuh e. Ki-ap cih khong cih thadah zatui kisut nawn ngei lo ciang. A tua ciang a thuak lah i pai pen zatui mang mat ngei lo, zato mang mat ngei lo. Tua manin ah hih teng pen bel Pasian na i sep ding tak ciang hih mihingte pen i tel mahmah ding. Mate, khat pen tak ciang ken thei ing ci-a, mi khat in thei kei teh tua leltak ci khong a cih suk giat ding hi lo maw. Ama ci ni zong khat hong kitheihsak le zong aw hi maw ci-a a thei zaw ten kiniamkhiat taka zong i pau kul. Ken thei pen ing ci dan khat a zong kihih suk giat thei lo. Tua zong i kidop mahmah ding. Bang ci leh a thei lo teng mah a kigawm a, a cina teng mah a kigawm a. Ei siavuan i hih leh dam nuam tak maw ci-in ah, nipi khat zato lum ding khong pen ni khat a damsak nuam leng zong a kingah lo hi. Ka nu Niang bang tun cancer ngah. Cancer ngah in ah, a tua a cancer pen bel ama i procedure om ei ve. Hi in ah, a zatui bangzah vei khai ding, a taktak a amau 10 vei maw bangzah vei, 10 vei khai ding bang hi leh, kei siavuan in dam hen ci-a ni khat a 10, khol 10 khai suk nang bang ci ding. Tua cina bel a man lian ding. Tua bangmah hih i biakinn i cih zong zato tawh kibang ahih ciangin, thawl 10 tawh hih mi khat pen a kikhel ding khat pen nang tuni-in ah thawl 10 ni khat ah na piak lo. A sih loh phamawh. A sih loh phamawh. Tua manin ah hun lak kul, cik hun a tu nipi in ah thawl khat a kikhai leh mai nipi ciang thawl khat ciang ama procedure. Mihingte i lungsim, mihingte a cin pen i telsiam mahmah ding. Tuni a kisam mahmah hi ci-in Paul i nasepna tungtang tawh tawmcik kigen hi ni. Take a stand. Ei dinmun ah ei hoih taka om ding. Ei i ukna pen mi linglawngsak theih loh nading a ei om khiukheu ding. Tak ciang a tua bang i om laitak a zong mi in zong eite pen a hai hong sap phial ding. Maw? Hai hong sap phial ding. Paul bang bang hiam cih leh mi in simmawh, a thugen tak ciang a mi in mockery ci, ciamnuih bawl, zahpih bawl a, Paul in thuak, sa thuak, thungkiat thuak, shipwreck ci. Bang hiam, a tembaw zong kisia pahpah. Tak ciang a thah ding thuak den. Tuni-in ah ei hih teng a thuak i om nai na. Thuak lo lua kisam lo den, mi si khat in pen le bang si khat in kitai nung na pai pen. Thuak lo lua kisam. I ci bang nam kingeksak lua kisam. Kei bang ka kawm na pian nen si khat tai pahpah lai. Hih pen hi lo hi, hih pen Malaysia pan a tua ka kawm kikahna hi lo, tua taka dai ciang a. Hi na, Pasian nasepna i zong tuna hih pen physical a hiah ci ni, a hiah a emotional a hiah, Pasian nasepna zong pen tampi tak emotional kingah thei. Maw taw? Emotional a hiah, i lungsim pen, i pumpi a nat sang i lungsim na, i lungsim ah i thuak lah pen haksa zaw. Kei bang nung sung teng pen bel nong theihsa mah mawk a, ko innkuan pen, ci mai ni, incident khat om ci mai ni. Hi na, tua teng bang pen nidang a ka thuak ngei lo thuak kai pen. Thuak lo ka cih ciang a ka cina la hi lo. Bang ci le, lawmte dan a broke ci la hi lo. A bang ci kei, lawmte ci dan le ka cina, ka gilkial na hi ci dan hi tuan lo maw, ka gilkial na hi lo. Hi na, Zan khong pen bel bang ci, ka omdan khong nuam lo, ka gil khong hawm kei in ah, ka ciang ka gil khong sa in ah, ka hong khong sa in ah, ka ciang ah zingsang ka thawh khong ciang ka mit khong pen bang ci dia, ihmut cim lo tawh kibang, a hiang na a ihmut nuam na nei lo. Tua pen ka ngaihsutsut le pen bang hiam cih leh stress tam lua na hi. Stress tam lua ta. Bang ci leh Pa U in cin i a ci ni ten pen eite pen hong tuam lua i ciang a, a ki broke dektak ahi ve tua pen. Tua pen thei ka hih ciang a kei zong hi maw ci, thei ta ka hih ciang a bang hi ka hiam cih leh, zingsang khat zingsang nih pen pa creek sungah tai phei. Tai ziahziah, tai ziahziah. Nidang a tai ngei lo ka hi ve. Tai ziahziah, tai ziahziah. Ka tai ziahziah le, tak ciang tai in a, tak ciang a ma lamah Israel lam tung dektak ta. Tai, tai, ka kim hang tai veve. Ka tung dong tai. Ka hi teng pen tense lo ta maw, kikai. Ci le ka hi dong tai. Ka tai le tua teng pan a, hawm le. Ka ci le, a tua teng ka tawl a dam tak ciang a, ka ciah tak ciang a, ka lungsim khempeuh na vak ahi ve tua kipan. Hi na, tua pen bel koi pan a tu phuk ka hiam cih leh Korea ta pan a ka tu phuk. Korea ta i bel ciang a, ta min ta te bang ya, ta a sei ka pian lo tak ciang tak tai bang ya. A min khat le khat bang kitu bang ya, tua tu ko tu kai bang. Ka tu le na bang tak ti tua pen hoih peuhmah, no zong na lung a kham ciang tua bang na hi lam ci. Hi na, emotionally kei pen a broke dektak ka hi ve tua lai maw. A broke dektak hi ta. Tua bang a ngaihsunsun hi na, om leng pen, tua bang a hi kei leng pen a man lian ka hi ve. Ka lungsim ciau ning bang hiam khat, hi khat hi maw. Tua ciang a, hi na ei pen tua bang a i thuaknate, hi Paul in zong pen, amah pen tua bang a lungsim thuakna bek hi lo, amah a physical a gul tukna ahi zong na, temgawh kiatna ahi zong na, tampi tak thuak hi na, tua bang a Pasian na na sem. Ahi hang na a tawpna, Martin Luther tawh gentehna khat a bang hiam cih leh, Martin Luther zong pen bel, amah pen tua bang a na thuak maw. Hi tak a, Luther at the Diet of Worms ci na, Diet of Worms ci na, Diet cih tak ciang a mite kikhopna maw. Tua tak a pen Martin Luther in zong, tua laitak a pawlpite ci mai ni, pawlpi masate khempeuh le kumpi khempeuh le, tua lai a pawlpi makai ah Pope Leo the 10th, Leo the 10th Pope i nasep laitak a mi khempeuh mai-ah ama i upna, tu-in ah eite khempeuh hih upna i ngah theihna pen hih Martin Luther hang hi zen. Martin Luther in ah hih pawlpi masate upna pen man lo hi ci-in ah mite laizang ah om tiuteu a tetti khan. In ah tua bang a tetti khan pen Pasian in a kep dan, hih Prince bang hiam cih leh Frederick thumna le Electoral of Saxony a cihte pen Pasian in na kem in ah hih Prince kumpite tapate pen hih bangbang hi ta leh hih Martin Luther pen that lo hi. Nang a dingin ah hong pai uh in maw, hong kisam in ah na sih loh nadingin ah kuamah tau nading hi ci-a tau un la na om zen hi. Tua mai-ah aman bang na gen? Hih pawlpi masate i man lohna 95 pen aman gen zihziah, Pasian in mun na pia, Pasian in ah tua genkhuan na pia. Tua pen in ah tu in ah tua bang a Martin Luther, Paul tawh kibang Martin Luther in ah na a sem man a, eite in ah tuni in ah free tak a Pasian kibat hi. Tua man a tuni in hong bang kisam hiam cih leh, na khat peuhpeuh phihsik muh om hangin ah, na khempeuh Pasian thugenna ahi zongin ah i nuntakna bangzah tak phihsik muh ka nuntakna, pia i deih a hiang phihsik muh tam mahmah ahi hangin ah i kimuhpih ding bang Paul bangin ah a tung panin ah Pasian in a muh bangin ah en zong tuni in ah Pasian maipha mah mu nuam in ah Pasian tawh kiho nuam a om peuh leh, leitungah Martin Luther in zong vantung pai leng bel a si ding hi ngei ci-a a ci hangin ah Pasian in ah amah a kem ding, amah protect ding, amah a sih loh, a sih nading pan a a kem kha ding pen kumpite tapate na sawl hi ve. Tua man a tuni in ah Pasian in na khempeuh sawl hi. Paul in zong a nasepna a sih hang phamawh sa lo. A sih hang phamawh sa lo. Bang ci leh kei pen Pasian tawh, Topa Jesu tawh kei nungta khawm kei pen ah sihna nangawn ken thuak zo hi, ci-in ah aman na gen hi. Tua pen ama i conviction, ama i pumpi sungah ama neih Pasian thu le la ahih manin ah, tuni in ah kei i message pen bang hiam cih leh, tuni in ah Pasian tawh tuni in ah i kimuh takpi ding, encounter maw, Pasian tawh face to face tak a i kimuh takpi ding. Haksatna i tuah tak ciangin ah Pasian tawh kimu takpi leng Pasian in ah i lampi dingte hong hilh ding hi cih pen tuni in ah kei i nuntakna pan hong telpih tampi tak om ahih manin ah, tuni no tengin zong kei sangin ah na thuaknate zong a nasia lua tam mahmah ding. Maw, Nu Don Niang bangin hong gen taktak tak ciangah kei bang bel, kei i thuaknate bang bel 100% panin ah 3% khong hi ziau le kei gen maw. Tua pen Nu Don Niang bangin tet teng khan taktak le bang kei bang bel i rim ngen bang na in ah maw, tua bang hi in ah. No zong khat ciat khat ciat le tua bangah Pasian in tua bangah vantung pana vangtang tawh hong kap khin vive in tu laitak. Ahi na, hong kap khin vive ahih manin ah ei i reaction tua panin ah eite nasem ding pen bang hiam? Paul bangin ah immediately maw, a thakhat thu in ah Pasian a dingin ah na sem hi. Pasian gam zai nadingin ah na sem hi. Mipite a dingin ah phattuam nadingin ah na sem hi a cih mah bangin ah tuni in ah i nuntakna tua mission, Pasian in hong piak mission, leitung bup ah Pasian thu kizel dingin ah hong piak tua mission pen a tangtungsak dingin ah Pasian eite khempeuh hong teelkhia ahih manin ah, tua bangin ah Paul bang le Martin Luther bangin ah mite a taihkhan bangzah om hi ta leh, emotionally, physically mite in hong taihkhan mah ta leh, ding tiuteu in ah Pasian mai-ah Pasian hong teel hisate ahih manin ah tua Pasian thu le late a tangko zo den dingin ah Pasian i nuntakna khempeuh thupha pia ta hen. Amen.